Hai semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih sudah memilih untuk menonton video isu hangat hari ini daripada channel Fels Lifestyle. Oke baik, tuan-tuan dan puan-puan semua. Ada yang mendakwa Kerajaan Pakatan Harapan, Barisan Nasional, Kerajaan Pintu Belakang Istana. Adakah Anda setuju dengan kenyataan ini? Saya akan kongsikan kepada Anda siapa yang membuat kenyataan ini. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, tidak kiralah siapa yang mengongsikan status ini yang mendakwa bahwa Kerajaan Anwar Ibrahim dengan beberapa gabungan parti politik yang lain, Barisan Nasional, GPS, JRS, Warisan dan sebagainya, dikabarkan adalah Kerajaan Pintu Belakang. Sekiranya kamu tanya saya tak setuju. Saya langsung tak setuju dengan perkara ini. Sebelum saya menyampaikan hujah saya hari ini, saya meminta jasa baik kerja sama kamu untuk tekan butang subscribe, like video ini, dan juga share video ini kepada kawan-kawan Anda yang mungkin tidak tahu dan mungkin meminati status kerajaan hari ini. Adakah benar kerajaan PHBN ini kerajaan pintu belakang? Oke baik tuan-tuan dan puan-puan semua, Raja Petra Kamarudin menerusi Twitternya telah membuat satu kenyataan bahwa kerajaan hari ini, kerajaan perpaduan yang dibentuk hari ini dipimpin oleh Perdana Menteri Malaysia ke-10 Datuk Seri Anwar Ibrahim, yaitu pengerusi Pakatan Harapan sendiri. Dikabarkan Raja Petra Kamarudin mendakwa bahwa kerajaan hari ini adalah kerajaan pintu belakang. Saya tidak setuju, sebab kerajaan hari ini dibentuk, namanya juga kerajaan perpaduan, jadi dibentuk dengan perpaduan. Kenapa Raja Petra Kamarudin membuat dakwaan bahwa kerajaan PHBN kerajaan pintu belakang istana? Saya juga ingin bertanya pendapat Anda semua. Bagi saya juga ingin berkongsi pendapat dengan Anda semua. Bagi saya, ini salah satu penderhakaan yang berlaku kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia yang di Pertuan Agong. Salah satu derhaka yang berlaku kepada Istana Negara. Kenapa saya cakap begini? Sebelum ini pada PRU 15, setelah keputusan rasmi di mana tiada satu parti politik pun, gabungan parti yang mempunyai kerusi yang cukup, majority yang cukup membentuk kerajaan. Dan pada akhirnya yang di Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullari Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah telah membuat satu cadangan kepada semua ahli politik, dan terutamanya yang paling saya ingat kepada Muhyiddin Yassin. Anwar Ibrahim dilihat menerima cadangan yang di Pertuan Agong untuk mengadakan gabungan kerajaan perpaduan. Namun Muhyiddin Yassin, pengerusi Perikatan Nasional yang juga menjadi calon Perdana Menteri pada PRU 15, yang mahu mencipta sejarah seperti Mahathir Mohamad, ingin menjadi Perdana Menteri 2 kali, telah terang-terang menolak cadangan yang di Pertuan Agong, tidak mahu mengadakan kerjasama dengan mana-mana parti politik, khususnya Pakatan Harapan. Mereka sudah menetapkan di dalam parti gabungan itu, yaitu Perikatan Nasional, untuk tidak akan bergabung dengan Pakatan Harapan, sebabkan itu adalah ketetapan parti tersebut. Muhyiddin Yassin sudah menolak, dan akhirnya minit-minit terakhir menerusi apa yang dinyatakan oleh Hadi Awang bahwa memperumpamakan politik pada PRU 15, keadaan politik pada ketika itu, bahwa pengadil telah berat sebelah dan akhirnya memberikan kemenangan kepada pihak lawan, yang mengatakan ataupun menyindir kerajaan perpaduan hari ini yang dibentuk oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang menyindir keputusan yang di Pertuan Agong setelah Anwar Ibrahim bergabung dengan Barisan Nasional, GPS, JRS dan Warisan, yang lawaknya tuan-tuan dan puan-puan semua pada mulanya dilihat Muhyiddin Yassin Perikatan Nasional nampaknya mendapat sokongan daripada GPS, tetapi pada akhirnya
GPS dilihat membuat satu keputusan yang sangat bijaksana, yaitu bergabung dengan Pakatan Harapan. Dan hari ini terbentuklah kerajaan perpaduan, terbentuklah menteri-menteri, timbalan menteri di dalam kabinet. Jadi, adakah Anda setuju dengan kenyataan daripada Raja Petra Kamarudin bahwa kerajaan PHBN ini kerajaan pintu belakang istana? Atau siapa sebenarnya kerajaan pintu belakang istana? Adakah PHBN ataupun Perikatan Nasional? Sekiranya Perikatan Nasional yang menang, sekiranya Perikatan Nasional yang mempunyai majority yang cukup membentuk kerajaan, adakah Raja Petra Kamarudin juga akan membuat kenyataan bahwa Perikatan Nasional juga adalah kerajaan pintu belakang istana? Coba kita pikirkan tuan-tuan dan puan-puan semua. Jadi bagi saya kenyataan daripada Raja Petra Kamarudin tidak relevan. Sebab kan ini adalah cadangan yang di Pertuan Agong. Bukan yang di Pertuan Agong yang menolak Perikatan Nasional. Bukan, tidak. Yang di Pertuan Agong tidak menolak Perikatan Nasional, tetapi sudahlah tidak menolak, tapi mencadangkan untuk membentuk kerajaan, membentuk gabungan supaya boleh membentuk kerajaan, pada ketika itu setelah parlimen tergantung beberapa waktu. Dan akhirnya Muhyiddin Yassin sendiri tidak mahu membentuk kerajaan, membentuk gabungan bersama Pakatan Harapan. Akhirnya GPS pun tidak bersama Perikatan Nasional, walaupun pada mulanya mereka ingin bergabung. Jadi tuan-tuan dan puan semua, saya sangat tidak setuju dengan kenyataan daripada Raja Petra Kamarudin yang menyatakan bahwa kerajaan Pakatan Harapan, Barisan Nasional, kerajaan pintu belakang istana. Dan adakah Anda juga setuju dengan kenyataan saya bahwa ini juga adalah salah satu penderhakaan yang berlaku di Istana Negara? Lantikan mereka bukan melalui pintu belakang, bahkan melalui pintu depan Istana Negara. Yang di Pertuan Agong sendiri mencadangkan kerajaan yang ada hari ini. Dan akhirnya Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri benar-benar sah, dan tiada apa-apa pun yang perlu dipertikaikan. Biasalah kalau ada yang mempertikaikan, bermakna mereka masih tak puas hati. Sedangkan undi percaya pada 19 Desember yang lalu pun Datuk Seri Anwar Ibrahim telah membuktikan keabsahan beliau dan membuat Muhyiddin Yassin terdiam terduduk. Apa komen Anda tuan-tuan dan puan semua? Ini pasti mengejutkan Hadi Awang. Adakah mereka juga tidak terfikir bahwa kerajaan PHBN hari ini adalah kerajaan pintu hadapan istana, bukan pintu belakang? Dan sekiranya PN yang menjadi kerajaan, adakah Raja Petra Kamarudin juga akan membuat kenyataan yang sama? Kerajaan Perikatan Nasional dan sekutunya kerajaan pintu belakang istana. Jadi setelah Raja Petra Kamarudin RPK membuat kenyataan begini, banyak komen yang saya lihat daripada netizen yang telah buat komen di gambar yang telah dipost di Twitter. Ada yang kata, awak nih tak boleh lihat Malaysia tenteram dan damai ke? Orang semua sudah diam, awak sibuk menabur fitnah. Lagi awak ada agenda buruk, nak sangat tengkok negara huru-hara. Itu adalah salah satu komen yang diterima Raja Petra. Ada yang kata tiada modal, dan anak tahun baru pun masih berpolitik. Ada yang kata pintu belakang atau pintu depan, PHBN, GPS dan yang lain-lain, mengikut pintu utama istana, angkat sumpah dan memimpin negara di bawah kerajaan perpaduan yang di Pertuan Agong. Ini saya sangat setuju. Jadi tuan-tuan dan puan semua, apa komen Anda berita hari ini? Teruskan bersama di dalam channel ini untuk perkembangan politik. Seterusnya jangan lupa tekan butang like, share video ini kepada seluruh Malaysia, dan subscribe.